Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Яков Дмитриев. Туйгун үөрэнээччи, быдьар тылы туттубат, куһаҕан дьаллыктарынан дьарыктаммат, идеальный мастер фигуралаах уол бу дьэрэбит. Лицо улаам, лицо дыгына. Дыгыммын индия бай. Оччоҕуна основной тренерин билигин Егор Филиппов буола сылдьар. Хаскытын Под ключ оччо дьарыктанар эбиккин Ытык тык жага олох. Метр 80 индия бай. Каприман хуйтаата. Мистер заступ тиһиспытары чуть-чуть. Тастарын гыннак нелес. Куһаҕан үчүгэйдээх, үчүгэй куһаҕаннаах диэн. Дыгын ньудуран рекорда улла. Адьытар киһи быһыттан хаамын чугастан эн ханчаҕын бар. Это бартыгар олох дэгеттер дебит конечно. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уон халаахтан үлэлиир. Уонна төһө үчүгүйдүк сайдыбыттарын мин эһиэхэ билин көрдөрүөххүн баарым. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ дизайнныыр, тигэр, быһар, оҥорор уонна заказчик баҕатын толорон киниэхэҕэ мичээр бэлэхтиир. Сыа дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолан, дьон баҕа санаатын чаастылар. Манна эһиги коллективнай уонна индивидуальнай хакастары эмиэ олохтуоххутун сөп. Таҥастарын олоруулара үчүгэй уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолан, номнуо дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна 4 сыл субуруччу Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолаллар. Ыам ыйыттан тэтим маҕаһыын саҥа аадыска өспүтэ Дежнева 30 уонна бу манна 400 квадратный метр бар. Уонна бу маҕаһыын иһигэр маннык таҥастары булуохха сөп. Спортивнай таҥас, повседневнай таҥастар, булка кэтэр таҥастар эбэтэр айылҕа таҕыстаххына туттар тэриллэр. Уонна сахалыы тыыннаах маҕаһыын быһыытынан манна саха быһаҕа эмиэ атланар. Өссө төгүл санаатабын Дежнева тут, тэтим маҕаһыын эйигин кэтэһэр. Дороолон доҕоттор, дьэ ол курдугуттан Дыгын оонньууларын номно биһиэхэ олуһун диэн күүскэ чугаһаата. Аны була бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Яков Дмитриев. Аны Яковпытын эмиэ ытыс тыаһынан көрсүөххэйин буолар. Спорт эйгэтигэр киирэрбитигэр буллаҕына биһиги эм биир эн хайдах буоларгын оҕо ааскыттан билиэхтээх дии. Мин оҕо сылдьан ийэбиттэн ыйыппытым. Наһаа мэник буолбатах эбиппин. Наһаа мэник буолбатахпын. Син доспуруннаах ол так ол 5-6 саастаахпар буруй оҥоро сылдьыбытым улахан буруй. Шипр адьытаайдьытым. Адьытаайдьыппыт шипр. Шипр де. Адьаппыт ыаллар кэннэ булаабыт. Онтон алтан күүскэ мөҕүллүбүппүт. Онно мөҕүллэн бараммын өй, өй киирбитэ. Куһаҕан үчүгэйдээх, үчүгэй куһаҕаннаах диэбит курдук онно уже. Ээ, куһаҕан уонна үчүгэй араарарга үөрэммитим короче. Үчүгэй куһаҕан. Ээ, куһаҕан үчүгэйдээх диэтин. Ну уже өй киирэн баран, онто ол үчүгэйдик күүскэ мөҕүллүбэтэҕим. Оскуола тугунан дьарыктанар этиий? Бастаан тустуу, онтон мас тардыыта, төрдүс бэһис кылаас, онтон кыратык боксалаах дьыбыты, онтон уже атаҕынньыта кэллэҕин. Аны ол анарааҥҥыларгын көрүннэргин тоҕо тохтон халтаан маннык хаалаттаан испиккин элбэх бааны боруолаан көрбүтүккин. Оттон боксаны иин кииттаар тактичный баай буолан сөбүлээбиппин урут-уруккуттан. Убайбыт убайым биир сылаҕа буоллаат, олин кырбанара тахсар. Олин боксаны вообще өбүлээбэтаҕым. Томастарды үчүгэй да киирсэр этим. Улус иһэр киирсэр этим, миэстэлэһэр этим. Онтон атаҕын более чугас атахха көспүппүт. Манна чуолаан холобур көрөөччүлэргэ этиэххэ наада Яков Дмитриев дьиэ кэргэнин туһунан бу улахан удьуор спортивный семья били мама папа я спортивная семья диэни мээнэ тылынан эрэ буолбакка этинэн хаанынан билбит эһиги дьиэ кэргэн буоларга буола дии. Би аҕам спорт маастара туохха мастардыытыгар түөттэ Манчаарыгыттан түөрт мэтээллээх. Ол курдук уже бэйэбитини уже спорка сыһарбыта оҕордохпут эттэ барыбытын. Аҕам ээ убайым Давыд эмиэ атаҕын кымыс, болтум мастардыытыгар Россия маастара, быраатым билигин мастардыһар. Ийэбит волейболистка эмиэ сылдьан. Ол иһин туох спортивная семья. Эбээм эбээм эмиэ сүүрүүк Ийэм өттүнэн тугум эһээм эмиэ тустуук диэбит курдук короче икки өттүнэн спортсменнар. Оччоҕуна туспа талыы даҕаны вариант көстүбэт курдук Дмитриевтарга төрөөтүм эрэ спортсмен буолуохтаах курдук Антон курдук. Онно таһынан ситиһиилэрин убайын киирэн эмиэ чопчу билэҕин ба? Билэм. Кини эмиэ многоборец, онтон основном туохха Дуоҕа Боотурга бастаабыта, китинчи 15 сыллаах булаата. Уонна ыччат ыһыаҕар иккитинчи 14 сыллаах эмиэ бастаан маска ылбыта. Онтон эмиэ киирсэн иһэн травмаланан хаалбыта заднийын. Онтон ылтаан пока тохтообута. Онтон эмиэ дыгыны киирсэх киирсиэн сөп этэ дьигинэ. Мииннээх дьигинэ кини кыахтаах миин вообще аан диэн кайааччы. Атын эһиккиҥҥититтэн ким хайыыртыны баракаастыытыны холдабыт Мин барытыгар убайым миини көрө сылдьанна наар убайбыттан моҕуллааччым. Постоянно хайыыбын. А так убайбын да тибиди тахсыппатахпыт. Наар тылбытынан эмэ көрөрт. Элбэх этибит. Билигин убай-убай курдук төтөр табаарыс курдук буолар. Ээ убай-убай курдук им биирим. Убай-убай курдук. Убай диэн убаастабыл диэкүт. Ураттын буттах. Инник гыныма, инник курдук Мөҕө эринде. Кырдык замечание берер хайыр. Пожизненный булааппыт. Уонна бииргэ төрөөбүт быраатын туһунан сиэттэрэн этэр буоллахпытына, мин билэрбинэн бииргэ төрөөбүт быраатын былырыын оҕолорго мастер дэһитигэр республика чемпиона. Аа, республика чемпиона. Былырыын бастаабыта, онно эллere аҕалы эмиэ бастаабыта кэлэн бэйтин сааслахтар. Оччо дьиэҕит иһигэр медаль больно. Медаль истиэнэ каскатын тыам. Дмитрий Давыд Федорович диэммин. Бэйэм Каветтэ диэбин Яков бииргэ төрөөбүт убайа буолабын. Яковтан хас сыл улахаҥҥыный? Бис сыл улахаммын. Бис сыл улахаҥҥын. Бис сыл улахаммын. Тэҥҥэ куруук эккэрэ тиһэ дьэн диэбит кырардахпытта. Оҕо ааскыт туһунан бу Яковтыын туох диэн кэпсиэххин Кини тон бэйэтэ хэмэ буолааччы куруук. Уонна бэйэтэ ынырыктырар даҕата ынырык грамотнай. Төһө мэниктээччи иккен? Мэниктаан киэн олох кэритиһэн оонньоо да оонньоо. Аҕабыт куруук хайааччы спорт өттүгэр наары гуйааччы. Урут көрөрдөхпүттэн биһиэхэ туох тренажерный таах тардынар турник игин ылан үчүгэй дьартынааччыбыт. Маннык ханаан көрдөххө мэлдьи эккирдэһэҕит холор кимэн эрэ кыратык туохха эрэ били арый чорбой мирдаҕына эс үчүгэй диин эбэ аннык кырдык наһисар тииттача Аа, ба. Албаас ис барыам. Бэйэтэ мен ынырык туохтаах селеструмлена дьаха. Аны миэн куруук хайыр этэ. Картихан таккарта куруук. Лен онтубутан ынырык молодец эталах. Жестко сергеевич. Убай киһи быһыытынан син биир хайыр буоллаҕым дии. Көрөр буоллаҕым дии. Мин хастара тардынабын, аны братым Николай мин кэннибиттэн эмиэ картиха ньоҕойдоһор этэ жестко олох. Хайтааччы да Отон эппитэ. Бастакы класска хас мин бастакы класс күнэ детсадка сылдьар буоллаҕа дии. Ол дьон тардынаппын. Мин хаста аласта да тоҕуста да тардыммыта. Киһим кэлэн уонна тардынарбат. Ону хайаатын улах. Онно хаппытын дэ. Хаппытым аа бырааппытын. Мин билэрбинэн элбэх паайна боруобалаан көрбүккүт буолаахтабар. Хатох спорту кытта билсэ Отон аан бастаан туста сылдьыбыппыт, онтон атах отнюутугар барбыппыт, онтон ол быыһыгар сылдьаммын боксаҕа сылдьар этим. Икки мен боксалаһар этэ. Икки миэстэ отон ылар этибит. Мунуга Борияҕа ол быыһыгар. Ото барытыгар олох дэгеттер этибит, короче, наача. Боксаҕаттан туох да чо иккиэн дьартына сылдьыбыккыттаачча бокса? Аха, оннук курдук. Иккиэн дьартына сылдьыбыт. Бокса дьартынаҕыт уонна дьиэтэ кэлэн баран кыратык ол спарриннаһаргыт иин буолар. Куруук куруук спарриннааччы. Быраатым куруук ыҥырар буоллаҕым. Киссиэххэ диибин. Аны ардыгар ытык-ытык киссээччи дьаага олох. Химми киссэбин диэ. Оровар хайааччы, ээ киссээппин химми кайаҕым баттан диэбит ардыгар. Аны ох, папаҕа тэбин барамма. Папа баран Яков киссибэт тимиэнин диир буоллаҕым. Кэ киирис диир. Яков киссэлэр ытык-ытык киссэлэр жестко. Астык буолла. Антон оскуолаҕын бүтэрдин, оскуолаҕын бүтэрэн бараҥҥын манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка дии? Манна инженер-техническэй институт көрүммүтүм. Инженер, строитель, технолог диэн профессия түөрт сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Барыта тэҥҥэ үчүгэй. Еще она туох баай, холор иин көрөбүн хөп, онно иин көрдөхпүнэ туох баа атмосфера үөскүүр. Хаддара билимана туйгун үөрэнээччи, хаддара били быдьар тылы туттубат, куһаҕан дьалыктарынан дьарыктаммат инньэ курдук. Хаддар маннык этэргэл ассоциация үөскүүр. Ити ассоциация мин ханыырым хөп да. Это постоянно стабильный хорошист. Оскуола да дьон хорошистин. Только манна университетка үлэмэ хорошист быытыгар. Онно студеннаан бараҥҥын тутатына үлэлии киирдин да? Тутатына үлэлии киирбитим. Уонна да билигин тоххоллуйум. Спортивный комплекс Модунга инженеринэн. Дядя булаары турарынан сибээстээн ремонт боҕото буола турар. Ону барытын подрядчиктары кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Ремонт бара турар, короче. Туох да суох билэ. Барыта хойутаан, хойутаатылар инньэ. Тон капремонт хойутаата. Оннук оннук тыл эбит үчүгэй этэҥҥэ бара турар. Эбэт барыта этэҥҥэ үчүгэй. Посорок. Холобура бу СУФУга тоҕо физкультурнай киирбэккэ дьиэгэ анаан бэйэн талан киирбитин эбэтэр сүбэлээттэрэ дуу? Бэйэм эмиэ киириэхпин баҕарар этим, только бэйэм доктор более технический доктор сөбүлүүбүн. предметтэрэ физика, химия, математика. Сыпыраны сөбүлүүрүн холобура былырыыҥҥы дыгыҥҥа көстөр диэххэ наада. Тойтергенен ыстыныгы бастыкын Оххо иккис буолаҕын. Сүүрүгү үстүүгүн, онно уопсайга төрдүстүүгүн юктута. Баста иккис үһүс төрдүс. Комплект. Комплект. Эн дыгын онньутугар буллаҕына хаһааҥҥыттан кыттар санаа баар этэ. Дьиэ кэргэҥҥитигэр холобур били оҕо артаххытына баҕар аҕаҕыт чау уолаттарым мохсоҕоллор көрүн бу аҕайах ыаннан эһигини маннык көрөр буолуохпут иннин тоҕо эрэ маннык Ол эмиэ баар. Аҕам маҕас наата баар. Ото сенен оҕо дьаммыт телевизоры көрөр түүнү дыгынны постоянно бары семьянан көрөр дибит. Ыалдьар этибит, ыалдьаах ыалдьар дьоннордоох этибит. Ол иһин интриэргии этим олороммун семьи саныыбын бэйэм маны хааним киисиэҕэ мин хайыаҕым диэн баҕаанайым үөскүүр этэ. А так окончательно мин буллаҕына туохха баарыммытын былырыын эй сүбэкки сыллаахха дыгын анньуутун көрө олороммун эһиилчэ киисэр эбиппин диэн баран бэринэн саҕалаабытым. Уонна эһиилигэр киисибитим. Кэргэммэр эппитим, ат кэргэним аттыалыбыт, эһиил мин киисиэм уонна көрөөр диэбит. Тахтиэте. Көрүөхпүт диэбит. Дмитриев Фаина Федоровна диэммин. Дмитриев Яков бииргэ төрөөбүт балтатабын. Биир баар суох соҕотох атаах балтата диэтэхпинэ сыспатым буола. Сөп. Хайдах эбитий бу эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр мин билэрбинэн түөккүт. Ол түөттэн үс уол уонна биир соҕотох кыыс дии. Спортивный семья Онно хайдах сыһыан бэриллэр эбитий маннык соҕотох кыыстарыгар? Мин атаахпын диэхабын. Мен холобура хаһан да мөҕүллүбэтэҕим ийэлээх аҕабыттан. Куруук поддержка индия курдук хаһан даҕаны маннык мөҕөн таһыйаан индияны хаһан билбэтэҕим. Муннукка турбатаҕым холобура. Чобойдорум баҕар турбуттара буолуо, но мин турбатаҕым. Чэ мэлдьи ытыс үрдүөр. Бэйэн эмиэ спортсменка. Бэйэм спортсменкабын, маастарбын, Россия маастарабын, маастардаһытыгар. Тоҕо бу соҕотох ытыс үрдүгэр сылдьар кыыстара мастардык буолбутай? Мин төрөхпүттэн истим. Кыра эрдэхпиттэн спорт эйгэтигэр улааттаҕым дии. Аҕабыт мастардаһытыгар эмиэ Саха сирин спордун маастара. Аны улаана кыра эрдэхпиттэн наар спортзалга улааппытым. Аны бастаан атах оонньуур этим. Ол кэнниттэн аҕабын көрөммүн наар мастардаһым баҕарар этим. Хаһан даҕаны дыгыны, ити мастардыһы күрэхтэрин иин ымбыкаа хаһан да көтүппэт этим. Ол иһин көрөн ымсыырар этим, уонна мастардыһыга көспүтүм. Ийэбэр этиммитим, лучше штанга көтөҕүмүтэ ойоккалахым баараппын диэбитим. А так атах оонньуутугар улуус чемпионкатабын. Ол кэнниттэн Москва көһөн баран быдан миэнэ дии саныыбын. Былырыыҥҥы дыгыны көрдөххүнэ, ынырык күүстээх Яков таҕыстаҕына кыыс куолаһа иһиллэр, һэ? Хас биирдии хатылааһыҥҥа көрөҕүн, онно барытыгар кыыс куолас иһиллэр, ону чугаһатан көрдөххүнэ, эн ол улус дьон күүскэ ыалдьа сылдьар дии Яковка. Хайдах эбитий дыгын түһүлгэтэ, мастар түһүлгэтиттээҕэр? Олох атын диэн аабытым. Олох атмосферата атын. Тем более бэйэм күрэхтэспэт буолаам дии, убайым күрэхтэһэр. Ол иһин ынырык долгутуулаах этэ. Кини поддержкалыыр үчүгэй баҕайы. Кини билэр курдукпун, чувствуйдуубун кини, ол иһин сөпкө сүбэлиибин дии саныыбын. Былырыын буллаҕына эйиэхэ биир уратын диэн сөп, дыгын онньутугар били секундааннар бааллар бытта. Хас биирдии боотурга 12 киһи. Онно эйиэхэ секундааннаргар бииргэ төрөөбүттэр этэ дии. Онно эн иһин биир бу иннинэ даҕаны элбэхтик күрэхтэһэр дии. Онно холор онно тренердэр эйиэхэ сүбэлииллэр хайыыллар, онтон билигин булаан бу дыгын түһүлгэтигэр эн бииргэ төрөөбүттэрин. Хаамыт чугас дьоннорун секундааннылара төһө уратылаах эбитий? Бииргэ төрөөбүттэрим секундааннылара диэн үчүгэй диэн миигин чисто өйбүн-санаабын билэллэр ба. Хайдах миҥэ хайдах туттуохтаахпын, хайдах сынньаныахтаахпын барытын советтаан, сүбэлээн, ыарахан түгэҥҥэ сүбэлииллэр быһаразы хаһыытаан, ыһыытаан, оннуктар, оннуктар ол өттүнэн олох үчүгэй этэ. Эбиискэ, эбиискэ талах поддержка баара кынаттыыр этэ. Онтон хоронной көрүҥҥэр чо кириэхэ, коронной көрүҥҥүн булайыха атах оонньуута буолар үстэ көрүспүт. Онно былырыын мин өйдүүрбүнэн 36 Сүбэ. 36 сүлбэ. Дии. Бэйэн личнайын хаһай үстэ көрүскэ? Бэйэм личнэйим токка ойооччум ити Туймаада ыһыаҕар айбытым буолаат. 36 тоҕуһун хасыр тоҕуһун аҕыс тугас почти 37 этэ. Егор мин билэрбинэн 37 биэһэн ду биэһэн биир дуоһаата Биэһэн үс буолаата. Биэһэн үс ту. Рекорд. Аха, дыгын онньутуран рекорда улла. Ону Холобур, алдьатар киһи быһыттан хаамы чугастан эн сылдьаҕын ба. 36 хүрбэ. Былырыын түсүп булаххана метр 30 баар ди. Метр 30 баар. Метр 30 Егор Филипповкалы. Ити Тох искер баҕар эмиэ бар гельшталь курдук баҕар баара до Егоры хитен көрүөхпүн хөп то иннен. Баар син биир табыллан табыллан хөп. Син биир адаҕаҥҥыта итинник ойон истэххинэ ороҕор табыллар, ороҕор табыллыбат. Көтө аалыаххын сөп, көтүмүөххүн сөп. Туох баар буолуон сөп. Таҕадьытар баҕа санаа биир баар ба. Чэ быйыл кэтэһэн көрөтүтэ. Чэ быйыл көрүөхпүт түһүлгэ көрдөрүө. Модуҥга үлүһүдьээн, модуҥга мин билэрбин аттан хасыра тоҕустан киһи алтаалы. Стабильно. Антон, дьарыгын? Дьарыгым киһи хороҕор халайдахпын алтаттан утуйан ламынан эһэттэртэн дьарыктан эһэттэртэн тоҕуска ылла. Стабильно дьиэбэр тоҕуска как штык кэлэбин дии курдук. Чонно хасар тоҕуска үлэҕэ быраҕан онно киһи тоҕуска үлэҕэ. Иккис дьиэм курдук. Модун. Ата кэргэнин хайдах ылынна? Онно оҕот биир сааһа дии? Биир сааһа. Кэргэним бастаан, конечно, хайыы этэ. Улаханнык сөбүлээбэт, тан сөбүлээбэт этэ, онтон кэлин сөбүлүүр. Это сөбүлүүр. Поддержкалыы короче, өйүүр, өйдүүр. Ыарахан оҕус буолла дии, холобур, хаҥардыы оҕолон, хаҥардыы оҕоноҕут. Ыара кэмигэр баҕас ыарахан этэ. Бастаан бастаан оҕом, ровно дыгын кэмигэр оҕоммут. Почти биир, биир икки иннинэ. Көрүүтэ баҕас жесткай этэ былырыын. Онтон син ааспыппыт. Үчүгэй диэн. Очки Лув и линзы Stellest остановят падение зрения у вашего супергероя. НВК саха асчыттар диэн биэриигэ уол баран кэпсээн-ипсээн аспыатын астыһы дьарыта дии. НВК буллаҕына тиэмин тугу астаабытым неделя саботун ровно муҥха кэмэтэн тугу астыыный диэн ыйыппыттарыгар собону астым диэбитим уонна тиэмин бэйэм көрөн сайдаамт. Ачаан атын бу билигин бэйэн дьарыктаан сылдьан аһыыр аскын эмиэ бэйэн астыгын да? Эс, ох, дьарыктаан сылдьан кэргэним астыыр баһый биир. Кэргэним күн аайы астаан, билэмнээн, туохха уган ыытар. Астан да үлэбэр барар баран биир киэһэ астаан билэмнээн Аа, син биир өрөбүллэргэ син биир бэйэм астахпын баҕардахпына астыыбын. Астыырбын да сөбүлүүбүн. Тугу астааччыны там максимально? Там максимально син биир собо буһарааччым, кус буһарааччым. Это обычный макароннаах этим курдук. Улахан оригинальный буотах. Ато кэргэнин холобура, чэ якоб били тохун коронкаан астаайатаҕына холобур тугу астыгыный? Син биир это көрөбүт туучахпытын баарбыттан обычный собо буолааччы кэргэним собону сакаастыы собону сөбүлүүр ол иһин миин талбыт диэн аатын эстэ. Ото бэйэн тугунан дьарыктанан холобур бэйэн хайдах инньэнаҕыный? Билим вот турецкий сериал көрөөдүбүт Зимородок диэн үчүгэй баар. Зимородок. Зимородок. Аа, син олоххо үөрэтэ хайыы. Это кэргэммин кытта ханньа Наталья көрөбүт. Ача ким нинин киһини билээн ба? Сиркан балаат иннин дьажын билээн да? Аа, да билэттиибин аа, турецкийдери тула үчүгэй. Ши болла. Үчүгэй. Кэббэтэх эпилог киһини. Якоптын хас сыллаахтан студенты киирэн мааммын билсистэм дии. Кинилиин бастаан билсиһэрбэр Модуҥҥа билсиспит. Онно туохтар булахпыт дии. Билэр этим. Мин Наумов Дима дьарыктан сылдьыбыппыт. Онно холобура Наум этэр этэ булла. Өссө жесткий киһи кэлэр диэтээ дии. Ол куттаннаам дии. Ким буоллаайын диэммин. Тарай пуун киһи кэлбитэ. Мин оччо билсиспэт этим була. Уһуннук кэсиэхпин Наһаа кэсээн Короче, оннук тиийэн кэлбитэ. Бастаан иһин хайааппыт иһин. Якоб диэн билсиһэн биһиниин диэбиттэр. Диимиштээх аны Якоб диэн мин диэбиттэр. Кыра таһаҥарар иин этэ. Скромный хаус гивалаах диэн хайдары чувствуйдаатаам ди. Дьиэлээн иһэммит билсибэттээх мин. Судгородокка манан хатыы баран иһэр этэ. Чолбон аттына онно баран истэҕинэ дьэ билсиэр эппин диэн мамын нормально билсиспээх буолбут диэбит. Ким диэмин диэбиккиний дии була. Аа дии буолта. Туох диирий хаддара дьикти баайа хаддара аа диэн кини туга. Туох диэн буоларый? Туттар хаддара фишкалаах хаддара туохтар эбит осена чагдалар киэннэр эбит. Это бу кэлин отугатын хайыбыт де. Шутка курдук типа эмиэ я диэн диэн. Билиҥҥэ киирдэ. Ото ол сылдьар түгэммит. Билсиспит түгэммит онтон ыла бардаҕа дии. Туохтук иһин биир эһиги хас биирдии күрэхтэһиигэ бэйэ-бэйэтин кытары иһин биир киирсэҕиппа дии. Ээ, туох курдук була Яков миэхэ соперник курдук уонна табаарыс була. Дьиҥинэн бастакы уочарат соперник буолла. Но блин, блин, это пока атах оонньуутуттан тэйэн соперник буолан бүтэ дии. Таһин уже атах оонньуутунан чисто дьарыктанар кини онно эрэ уурдаххына соперник курдук ааҕыма. Дыгын иин Билин уже атын да Онто төһөл бахта холор иһин бир личный сериятын иин хаяччы тавада мин мин хастар кыйдым иин мин хастар кыйдын иннен. Ара-бара булааччыбыт. Гамман иһин биир ити троеборье диэҥҥэ үксүтүн мин кыайыылаах буолааччым. Но маннык кылыы буурга иһин биир олох хантымыытын онно ким хаста кыайбыта иһин биллибэт. Но троеборьеҕа ото мин основном инники буолааччым. Отборгун отборочныйга Иван Прокопьевич Белюскийгэ ыллаҕан дии тохон путевкаҕын. Былырын да быйыл. Быйылгыга. Аа, быйылгы кубок чемпиона. Кубок чемпиона төрдүс буолаҕын. Төрдүс этэ дии. Төрдүс аа. Айсен Ботоев кэнниттэн. Айсен иккис Артем Дьяконов бастакы Дьулусун Былырыыҥҥы дыгыҥҥа холобур эмиэ төрдүс буолаҕын Айсен Ботоев кэнниттэн этэ дии. Чопчулаан этэр буоллаххына биһиэхэ олунньу буолбута Уус Алдаҥҥа. Ол аата ол онно ааттаммыт түөрт боотур аата, түөрт уол аата буоллаҕына бастакыларын ылаллар путевка. То бастакынан ылаллар. Вот хаамый били бэлэмнэнэргэ элбэх бириэмэлээх эһиги буолаҕаппа. Син барыстаах кыды буоландах. Син биир табылыҥы дыҥы тыыппылым син биир туохтаах буолуох наада буллаары. Онтон кубокка холобур төрдүс буолан бараҥҥын үс иһэр олоруохха диэн санаа кэлбитэ да. Кэлэн бу туохпар сыгаас күнде охпор бар сиири таппатаам. Это били анныгар саҥа бараалынна били анныгар пластинка эппиттэрэ. Син туга сөпкө барар били былырыҥҥынан эбит ол барыта сөп буолуо этэ дигин. Аны ол пластинкаҕа түһэр пластинка үрдүнэн барар дии курдук. А так бииргэ таппытым буолар уже үчүгэй киэхтээтим. Обоевтыын киирсибиккит путевка иһин. Бүтэһиккэ ылла. То бүтэһиккэ өссө туох туох тахсыбытым сыһыан тахсаа диэбитэ кини ыксыы ылын диэбитим онтон эмискэ угаан биир судья гынан астынан бит ылбатыҥ диэбиттэрэ хайаатаҕым дэ хайдах диэн сүрэн сүрэн диэбитим сүрэн диэбитим тааскын сыһа суруйа аспыттар просто мен сүүбэни диэбит мана обоев хаары диэбит сытаҥнары уруйа аспыттар онтон алтаан очкобут тэҥнэспитэ качественно обоев кыйа аспыта хайааспыт мараас регулировкалаан Ким ким эттэтини? Ким эрэ эттэтэ? Перевалап эттэтэ Иван Степанович Готовов эттэтэ Олох идеальный мастер фигуралаах уол бу дьэрэбит диэбитэ. Илиитэ илиитэ уһуна, атаҕын сиһин уһуна тэбис-тэҥ индиэн. Инне хайдары истэн бараммын онно тоҕо истиэм да иннинэ хайдары маска киирсэрин көрөн баран бу кыратык атаҕын хамсанытын турарын биэрдэҕинэ үчүгэй байды киирсиэбиттэн Хайаатым ити оҕо сылдьан киси уонна аҕан аҕан туга баар быһалаах үөрэппитэ баар быһалаах. Аҕам үөрэппитэ приемнара тохторо наабыгым иһин биир баар ол иһин биир киси та биир кэлин кисиэхпин баҕарабын биир дыгын кэнниттэн маска көөрүм бу хардыра. Табиһаҕа туох семьябытын кыра олордохпутун семьям хайыыр анара курахтаан кэллэхпинэ кыратык кыайан кэллэхпинэ ийэбит чуобааты көрсөр хайыыр туох курдук бырааһынньык курдук буолара син биир кэлэн ол иһин курахтаан бардахпытына биир бырааһынньыкка барбыт курдук тиийэбит кыайдахпытына да кытардахпытына иһин биир кэлэммит ийэбит чуобааты остуол тардан чуобааты үөрүүбүтүн дэстэбит Ити оччоҕуна дьиэ кэргэн традицията сиэрэ-туома курдук да? Аа, син биир сиэрэ-туома курдук, ол иһин хайыыр. Эмиэ зависимость курдук буолаала хайдах оннук баҕарар буолаалаһан хайдах бэйэҥ сылдьаххын баҕарбаккын тугу эрэ кыайаҥҥын ураанньык курдук тэҥҥэ внимание ылыаххын баҕараҕын хайыыр. Ол иһин инник дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ инник наада диэн ийэҥ остуол тардыбыт кэлбитиҥ үчүгэй баҕайытык бырааһынньык курдук көрсөн үөрэн үчүгэй манна үчүгэй баҕайы көрсөххүнэ Астыгаттан бэйэн ити традицияны салгыгын ба? Салгыгын ба. Оҕом онно манна баран киирсэн кэллэҕинэ иһин биир инник үөрэтэбин ба. Иһин биир бырааһынньык курдук. Киниэхэ эмиэ эмоция ба. Кэлэн хайыырыгар мотивация диэби курдук. Бэйэтин үөрэнээхтэртэн улахан да? Аа, улахан үлэ. Адара спортсменка буолуох курдук. Ити көрүөхпүт. Бэйэн баҕа санаан холобур ханнык спортка атаарыҥ этигини? Баҕа санаабыта легкая атлетика прыжки в длину чемпионка мира буолуохтаах. Ол дьэ оннук буоллун эрэ диэн киссээхпиттэн алҕыыбыт. Быйыл онно хас биирдии спортсмеҥҥа күүстээх старт наада буолар. Мин билэрбинэн бу үс күрэхтэһии баар хэп. Дыгынга ылатыманы кытта жуккун. Тоққа Боотурдар оонньуулара. Боотур шоу. Боотур шоу диэн. Уруккунан Боотур шоу диэн, билигин Боотурдар оонньуулара диэн буолбут. Аны чө бати кисиппит. Составпыт лоо чөйдө дигини. Олор маны составын омореккара холор. Составпын мин баартым Алексей Воровский, Артем Дьяконов, Гуляев, Гуляев ким Айсен баар этэ уонна биир ким этэй Леха баар этэ хапсаҕа Үчүгэй кисиппит, а так туох Боотур шуарий туох тяжелый вестер тяжелый вестер көрүҥүлэт тяжелый вестер көрүҥүлэт ол иһин а так бэйэбит көрүҥмүтүгэр ыстаныыга амаска ылбыппыт тутумҥа а так ол тяжелый вестер көрүҥнэригэр тэбиллэ аалбыт эмиэ ол иһин үһүс буолбут иккис ылбыт а так үчүгэй буолбатах дии Иккис буолар. Үһээ били Асем Бутуев командата. Ээ, бу оннук үлэтэ. Ол онно Дыгын оонньуутун билигин активный кыттааччылара кыайыылаахтара да бааллар, кыттааччылар да бааллар, призердэр да бааллар да биир күрэхтэһиигэ. Онтон Кэбээйи улууһун хамаандатыгар үс Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа, уонна биир Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. Лоҕу үчүгэй состав этэ. Уонна Дыгын оонньуутун иһигэр ханна стартыгын да? Туохха это онуска дела Кэбээйигэ барыахтаахпын ыччатыгар. Это бар барыам барыам бар барбыт киһитэ. Анна хайдах быһыылаах күрэхтии буоларый туох туох баарый? Анна ыччатыгар туох улуустан биирдии киһи табыс диэн молодежный фестиваль болохтоҕуна биэс көрүҥнээх ох уонна тутун самое главное охтор. Миэхэ миэхэ үчүгэй этэ. Көрүөхпүн наһаа күүскэ киирсибэтим буолуо так сэрэнэн соҕус бэйэбин шлифовкалаан көрүм. Шадящий хаҕыста. Аты эйин киллэрэллэр да? Киллэрэллэр аа. Да. Көннөрү ыһыкка тиийдэххинэ, ээ бу хайда улаатта дыгын киирэ дьэдди бар бар диэбэттэрэ буолла. Бэйэлэрин ылбыттара кисээн диэбиттэрэ толкуйданан баран кисэбин диэбит. Дыгыннаттан ким кыттаары дьарыганнанна старт быһытына? Пока билбэппин ким да кисэбин диэлик. Охтор буолааппа. Охтор буолаахта Тикичэлдэр буолла сөчүө буолта интириэһинэй ас буолта. То он уже көрөҕүн бу дии ошибкатын көрөҕүн бэйэн ошибкаан көрөҕүн дии. Аа уже үөрэтэн хайыыбын ба. Билсэбин ба киһиҥ кытта хайдах состояние дьон. Анна биристэрэ тугу туруорбуттарай? Биристэрэ квадроцикл диэбиттэрэ. Улахан квадроцикл. Онно амсыыран барар буоллааммыт. Главное травма ылбатах киһи Онно ыртаххына холобура эйиэхэ сүрбэ күн хаалар эбит. Сүрбэ биэс күн хаалар эбит. Дыгыҥҥа дылы. Тоҕо уже почти восстановление уонна разминка. Онтон дьарыктаргар буллаҕына эйиэхэ тус-туспа тренердэр да барта? Онтон оннук курдук так основной ким Егор Филиппов. Хайдах бэйэн тахаажутун Егорга өтөр? Это Егордун биир рукоттан хин бикастебит. Аны кастаанньаммын дьарыктыгын ыйыппытым. Дьарыктыгым диэбит. Дьарыктыыр. Опсай базаҕын хайдахта көрөн? А, опсай базаны бартын программабын ыытар. Основном дистанционно хайыбыт. А так бикеле бара сөбүлэм оны ыытар. Хаһааҥҥыттан тренерим буоллуҥ? Декабрь, декабрь болады. Декабрь, декабрь ага. Дьаркын кэсээмэ диэбэт да. Баарын конфиденциальность. Егор, Егор гене мэлдьи конфиденциальная информация бохолааччы ишаагар. Аччоҕуна основной тренерин билигин Егор, Егор Филиппов буола сылдьар. Онтон холобур Маска чолаан баар да кимибитэ? Маска кимнер Савин Дималаах, Удин, это коллегаларым барда, модун коллегаларым барда спортсменнар. Блин, Маска болун уолаттар тренердер баалар, хапсаага болун тренердер баалар. Чо Маска холобур Дима Савин онна Женя Удин иккен аан дойду чемпионнара мастер Балтым үйрөтәрэ биитин. Аха, хапсаайга? Хапсаайбар Дьулус баар, ами хапсаайдьыт ол, МЧС ола. Онно ами коллегаларым бары хапсаайдьыттар. Вячеслав Данилов инна. Вячеслав Данилов, Акым, элбахта. Охкун? Охпун эмиэ Мадуҥа Люда дьарыктыыр. Эмиэ отуохха. Эбили тренер тренер. Олин барыта база үчүгэй. Так, дьикти спортивный комплекс. Бэйэм чугаһатаҕым бэйэм спортсмен киһи буоларым быһыытынан чугас эйгэҕэ киирбитим. Под ключ ачча дьарыктанар эбиккин Тонну курдук. Быйыл тренерин эйиэхэ Егор Филиппов буолбута төһө көмөлөстө буолуо диэхэннэгинэ уопсай дьарыкка? Аа, көмөлөһөн хайадаҕа дии. Көмөлөһөн кубокка тоҕоллоом дии. Путевка ылым диэн аатым. Син биир сөбүлүүрэ малыыр элбэх. Сигаретты билэрэ тугу хайыра оруллаах диэн. Профессор да. Да. Холобур маннык Таһаттан соҕус этэр булаха туох уратыта баар олох? Таһаттан оҕус аттахата основной туохтара ба. Күннэр күннэрин маннык атастаһыыта эҥин диэбит курдук. Уонна ол бу туох диэххэ Ата ас ас өттүгэр эҥин диэн элбэх оҕус. Ас өттүгэр? Ас туох ол бу тутуһаана эҥин диэбит курдук. Холобура тугу эрэ сиэмэ, тугу эрэ сиэ дииллэр. Аа, инник курдук бааллар. Егор гиэнэ туох фаулы били кобра этин амсайыах Инник курдук. Онно Егор Филиппов тоҕо бу биэс төгүллээх кыайыылаах буолбут оҕо дии Тоҕо бэйэтин маннык бу атах оонньооччулартан бастакы буо дьикини эһиэхэ биир күүстээх ориентиргыт күүстээх били маяк быһыытынан мас туохха дыгын үтүөр кини кэлбитэ онно тоҕо кининник ситиһиилээхтик кыттара буолуо дии саныгыный Это кини бэйэтэ интервьютугар да кэпсээччи диэтэ. Это мин бэйэм санаабар. Толкуй надо диир да. Биир спортсмен буоламмына сыла ийэ сымма надо диэн буолтах биир толкуй элбэх толкуй тугуттан таххар буолар. Диэн кини толкуйунан кыайар буолар. Та мин санаам. А то ол өйүн санаатын эйиэхэ бэристэ. Ча. Тан чуточку. Чуточку. Кыайыы өттүгэр били празднование диэн баар дии. Айсен Ботуев былырыын астык баайдык били киһи киһи өйүгэр тутатына хаалар холобур ох сааны ытылаабыта Артем Дьяконов маннык кэлэн брос түмээн ытылаабыта дии. Ол Слава хайдах үлүгэрдээхтик хаһытыырытын мин былаана эйигин ичи чааһыгар былырыын туох баарта да бу баарта да маннык Сейн Болт. Сейн Болт. Кумирым. Сейн Болт. Сөбүлүү көрөөччүм постоянно олимпиадаҕа наар оҥорор Олин Николай диэн син биир бэйэбэр хатыы сылдьыбытым. Онно имби по всем тахарым бир. Онно хайыр да төһө астынаҕынай холор инньэ оҥордоххуна? Астынабын. Бир шөйба чувство киирэр. Хай шөйба Видео көрбүч. Бэйэн халайбатын да холобу оҕор дахтан спорт спортсмен дьаан онна хаскар бүтэр ханалааххыный. Хайдах хайда түгэҥҥэ уоскуйум дьаһаныгын спорттан? Тамин тамин санаабар саха киһитэ биир хойутуу айдардын төбөр халаалбыт 30 сааһыгар 33 сааһыгар 33 сааһыгар пиковый гына тиийэҕин диэбит аҕам кэпсээбитэ. Аҕам бэйэтэ эмиэ маастарын хас 33-гэр толорбут. Уурааппыт. Онно онно ол эппитэ ол самый пигым этэ онно диэбит. Ол диэн саха киһитэ оннук сайдар диэммин. Ким эмиэ оннук Джонатан Эдвардс тройнойга мировой рекордсмен ба. Ол күн эмиэ отут иккитигэр да хаһыгар да мировой рекорд сайбыт. Ол сахалар эмиэ оннук курдук отуттарыгар биирдэ оннук пиковыйдарыгар тиийдэ ханыыбын. Ол күнүнтэн 33 күнүнтэн көрүөхпүт. Посмотрим. Строительная компания «Добунстрой». Выбирайте качество и надежность с нами. Мы реализуем любые частные дома, брусовые, каменные и каркасные. Сопровождаем на каждом этапе строительства, включая оформление ипотеки и поиск участка. Закажите дом у нас и заезжайте уже этим летом. Добунстрой – строим лучшее для вас. Онтон былырыыҥҥы Дыгыҥҥа холур секундааннар кимнээх этэ дии Дабыттаах Фаина этэ дии. Дабыттаах Фаина. Эһиги буллаҕына эмиэ полу секундаан курдук Биһи полу секундаан курдук. Биһи күрэхтэһэн хайа бэйэ күрэхтэһэ дьэ буолуммут наһаа оччо хайаабатах буолуох күммүччү. Хата тэҥҥэ буолбатаҕа дии. Ол иһин как раз это короче. Станыктар больнайдар этэ дии. Станыктар да бу биһи метр восемьдесят инне паялары короче типа оннук инне курдугунна та станыктар осайан бары көмөлөспүттэрэ хаччы бырахсаммыт массаж иин хайааппыт араанай палааккатын иин уолтар кытта кэпсэтэн бартын тэрийэн уолбутугар хайы хайыаммытынан быйыл эмиэ оннук өссө күүстээх буолуохтаах былырыын ыстаммытын туох чаанаакын 36 хүрбэни түспүтэ буолар былырыын бастаан хайы диэбитэ бастакытын попыткалаах сүтэбиттэн оннук хайа разноскалаан биһэн это билэр этим а так эрдэ наар заступтуур этэ отугатын хата хоҥооппут короче эрдэ гаман мистер заступ тииһиспыттара чуть-чуть оны атах онньутугар наар заступтаан кыайтарар иин этэ мииттэн ата туох чааныгыный 36 хүрбэ диэн киниэхэ элбэх туу аҕыйахта 36 хүрбэ диэн киниэхэ аҕыйахпа дигинэ иккиэн турабыт эбит оллар явно тут Хэттэлиини түһэ була. Егор, убайгыт Егор рекорда бар, пяти үстөгүлүскэ. Жесткое дело. 37 бэһин биирде. Это Яков итиэн хэптэн, итиэн хэптэн. Оттон билбэтим да итиэн хэп була дигинэ. Хайта багар. хайдах эрэ табыллан түстэҕинэ диэбит курдук. Төһө ыраах курдугуй холор отметка быһыытынан? Ыраах буолла этигэ. Да. Мин мээлэ ылбаппыт ээ. 37-ни ыла иликпит быһалаах өссө. 36 аҕыс индия курдук. 36 аҕыс 37 37 иэн уже хайдары сверх паев уже. Аха, те спортсмеҥҥа, хас биирдии спортсмеҥҥа үгэс быһыытынан туора талисманнаах буолар дии. Туора, туора сиэрдээх-тумнаах буолар. Ити өттүгэр сыһыаныҥ хайдаҕый? Эмиэ бэйэм туохтаахпын. Сыпочкалаах. Сыпочканы постоянно дьайдьа. Так, билин хаалар астынча. Бүгүн хаалар тохпа хаалына умнам еще просто. Так постоянно күрэхтии дьайдьа. Туох баар цепочка егер. Оннук хотой котон иһэр Оннуктаах булумнаан уже уверенная ким даҕаны саҥата тиийбэт, защищайся. Онтон Дыгыҥҥа холобур киирэргэ ити улар атын күрэхтэһиилэртэн дии. Холобур ыстаныы күрэхтэһиилэрэ бааллар бытта. Ол ыстаныы күрэхтэһиилэртэн кирээр туруҥҥун бу хасын дыгын буолар турар. Былырыыҥҥыны этэр була. Хасын дыгын буолар турар уонна долгуйааһына төһө атын этэ Там мин улахан долгуйбатаҕым да так. Там мин курахтаһа берин аалпын да туора осынан улахан долгуйбаппын курахтиһин. Тиийэн бараммын разминкалана дьамын чабастык попытка бар долгуйабын. Онно аастым да бүттэ. Аал ыта. Хаарска буолбут, ол хаарскаҕа эн бааргын, онно Давыд баар хэп, атыытыр элбэх баар киһи, онно Дыгын онньутун көрө олороот. Хааска. Хаарска. Ол хаарсканы көрдөрүө, от були манна көстө турар хэп. Ол хаарсканы көрдөрүө, онно ол хаарсканы көрөн бараммыт биһиги олуһун диэн хайааппыт хайдара астыммыппыт аҕай. Хайдара бу ити хас сыллааҕа эбитэ буоллар хэп. Ону көрө олорон инньэ баҕар санаа кэлбитэ да бу уотар Дыгыҥҥа кыттыахтарын баҕараллар да диэн. Олороо. Эй, де, ай, дедим. Оны мечтайдылар эбит. Кисиэхтээхпит. Бу хас сыллаах эбитэ буоллар? Ити 17 18 сыллаахта буолуохта. 18 дьэ. Дыгын кыайылааҕа туох хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Это уже ответственность был уже лицо улаам, лицо Дыгына. Ол син биир барытыгар культурный дьахтаах туох туох бэрээдэктээх үчүгэй буолуохтаах ньаны. Эппиэтинэс эбиллэр да? Эппиэтинэс эбиллэр. Эппиэтинэс улахан эппиэтинэс үгаама. Мээнэ-мээнэ улах улахтаах дьукут. Холобур ол эппиэтинэһи кэргэн бэлэмҥин да? Бэлэммин. Бу аҕаҕыт хайыр тартан уоттар эһиттэн ким эбитэ дыгыҥҥа кыттыахтаах инньэн. Да, хайам баҕас быры. Атын бастан тура миэхэ эрэнэр наардыгын уоря куруук кыттар буоллаҕым да кордох битта. Мин да кэбим кэлээ диэн этим. Аны билигин эн аннына Мин аннына билигин Яков олох жестко киссем надо. Билигин көрө көрө астынабын олох братым киссе. Ханаабыт бэйэм киссе дьэ курдук харанабын олох. Наһаа үчүгэй көрөргө. Антон Хас биирдии кэйитигэ олох бэйэм кэйбит курдук харанабын. Антон аҕаҕыт туох диир? Аҕабыт мырыттык астынан буоллах. Биһиги курдук маннык уолтардаҕыттан киэн туттар. Куруук биһи үөрүүбүтүн үллэстэр бэми тэҥҥэ. Наһаа үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ кыайбыт саҕа сананар. Наһаа үчүгэй буолла. Кыайыы дьаһаныгын да? Баар. Эрэл баар. Эрэнэбит жестко. Кыайан. Шанс баар. Онтон быйылгы Дыгыҥҥа төһө атыннык киирсиэ дьаһаныгыный? Онно төһө тугу кэтэһэҕиний буолгуттан? Ото быйыл опутуран опутурбут диэммин ытан хайдара эрэнэбин уонна киирсиэ диэн үс иһэр киириэ дии саныыбын. Олох хайаатаҕына былырыын курдук буоллаҕына более көстөр хайдара быдан уларыйбыта. Былырыын хайдара суруой соҕус курдук этэ. Так билигин уже иһин киһи тутан хабан көрдөххүнэ хайдара халыҥ иин курдук. Халыҥаабыт. Ата туттар хаптар уларыйбыт. Туттар хаптар уже туох курдук буоллай. Многоборец хайдара Дыгыммын индия бай. Хайдах ханнааччыгыты? Эһи уже товарста товарстыргыппа дьэ. Бэйэт ханна туугунааччыгыты, онньооччугут туора, ханнары туора, бултааччыгыт туу. Таби уандыга тахааччыбыт. Как раз аны бу быйыл тахыахтаатым. Былырыын тахыбата оҕотун көрөр булан. Оҕолна оҥоломмута былырыын. Ол иһин тахыбата аны хас сыл аайы таххара дибит. Баянайдаах да? Баянайдаах. Ытара даҕаны дьиктитэ. Бартын хатыыр диэбит курдук көрдөрө. Ото фифаҕа эмиэ мин миэхэ баар да пыыстаахпын да кыайтарабын диэ. Тыгар. Ото ону ыллар ону чусуйда буола хайдара. Көрөр уна аңата иҥэтэ суох хайдара. Маннык гынабын, маннык гыннахпын маннык иин диэки курдук короче. Сейчас хайаа би би мээлэ финнарын эрэ хайтала да хайтала кини уже токуйдаан хайдара атаҕын олордон иин диэки курдук типа туох баай сайынан токуйдаах баалаах Чаагарда. Өйдөөх оҕус. Яков буоллаҕына олус үчүгэй киһи, олус скромнай, грамотнай, целеустремленнай диэххэ сөп. Грамотнай диэн элбэх баай киһиттэн иһиттим ээ бити Яков грамотнай дииллэр ини холобура туохха ыһытар кини грамотнаһа? Кини буоллаҕына куруук наһаа үчүгэй толкуйдаах Куруук инникитин толкуйдуур диэххэ сөп. Куруук хас биирдии оҥорор шага сөпкө гынар дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик биһитини холобура поддержкалыыр. Хомойор, тоҕо эрэ буолар түгэнигэр куруук киниэхэ тиийэбин холобура. Ону үчүгэй баайдык быһаарар, үчүгэй баайдык хайыыр. Хаһан даҕаны мөхпөт. Куруук наар позитив, наар позитив, короче. Яковы бэйэн бу убайгын олох үсүс барыһын сүдү билэҕин дии. Онно кинини тоҕо боотура диэтигини? Ой, народ атты дьаһаныбын, ол эрэн кинини кынаттаах боотур ииннэр. Это типа кылыһыт кынаттаах инье кутукула. Грамотный боотур диэн буолбатта. Э, суох. Ол не. Чего Яков Дмитриев, грамотный боотур. Уонна улаана бу биһиэхэ кэлэн биэриигэ кыттыыкын иһин хэп бу коллаборационный суумкалаахпыт Skin Time уонна бу Дыгын Life тэрилтэ гиэнэ онно манна арыйахын сөп бу Дыгын онньутун кыттылаахтарыгар саамай бэт туһа буолуо диэммит эрэнэн тураммыт сөп уонна давай арыйан көрүөх бэйэм жестко интэриэһиргии дьон бэйэбит талыппыт бартын астарын буолуо диэн эрэнэбит Махталҕан бу манна туохтаахпыт списоктаахпыт туох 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 баар аха оннук чек-лист баар Тацк. Чукка дьаашыктара. Манна барта бар болохта. Ол кэллэбэтте самое главное. Не, тейп обязательно. Обязательно. Оното билиҥҥи боотурдар тас дьүһүҥҥүтүн эмиэ дьахайын чокко тута сылдьыахтааххыт диэн санаатта. Билиҥҥили бу уходовой эр киһи гиэнэ. Үчүгэй баайы. Таччыбыта. Туманна аҥарын кэргэнин туттары Тила. Маска. Маска. То, что надо. Диэк, Аны өтөр бар ити. Никит. Никита кэргэнин баасар ол. Кэргэнин баасар ол. Ча махтал улахан. Не, онно томантыгаан шовадык дыгыңа жартына дьаҥын, кытаара дьаҥын онно дыгыңа бэйэлэри туттар диэн хайыбыт. Туох диэн онно Яков билигин булаан ыйытан кэрчик вопростары ыйдахпыт. Ол вопростарга хоруйдаан иһтэххин түргэнник эрээри кылгастык тема буотахап. Тугу бесконечно иһэххин Фруктовый салат. Фруктовый салат вообще. Оҕордохпутун сөбүлүүр. Төһөнү оҕорсохпут. Хандар бile кэбээйи уоттан кэбээйи уота өйдиини. А, конечно, сөбүлүүн, а так бесконечно фруктовый салат. Ыстаныктартан эйиэхэ холор бастыҥ кумир быһыытынан ким баарый? Егор Филиппов, Виталий Васильев, Сергей Кривошапкин, Юрий Гаврильев, еще илери көрөн лаппыппыт би. Борис Ильин буолдун. Биир атах атах чопчу тумус тутар уолаттар мураларын. Антон билиҥҥи уолаттартан? Билиҥҥи уолаттартан тэбэм местныйпын баар тэҥҥэ снайдем. Та блин кай бастыы дьэр блин. Кай самый чудик кисе бар. Дыгыҥҥа кыттыан хапыттара кай? Кай кисем там манчаары кэнтин кэлэбин кисем дит. Кисехпит кисехпин барам. Чөккай болот кең кисерip бол. Мотивацияны тухтан ылаҕыный күннээҕи олоххор? Семья. Семейный. Таусен семьяттан Таусенен олоххо тардыылаахпын. Олоҕос таптыыбын, олоҕос эбилиибин дии курдук. Кыйлаахха миллион диэн баар дии. Ол кыйлаахха миллиону туох чааныгын аҕыйах чааныгын дуу, элбэх чааныгын дуу? Хаан уолаттар кытта обсуждается гыммыппын. Онно күрэхтэһии быыһыгар. Онно идеали Бастакы үс иҥдииллэр этэ. Үс иккискэ икки, бастакы үһүскэ биир иҥдии курдук. Оннук буоллаҕына вообще вообще дыгын уровня таххайын дииллэр. Оннук курдук мин эмиэ эмиэ барым оннук курдук. Квартира берелер олар не барты. А, квартира берелер вообще үлүм быраан туран дьартынабыт. Күүсті профессионально дьартынабыт. Күстээхтик. Оҕо дьон ким буолуохха баарар тиини? Оҕо дьон летчик буолуох. Летчик? Летчик. То летчик быраагым дымай баарын онтон аккаастаммытым. Это ким диэн Егор Филиппов эмиэ летчик буолан баарар тиэ. Э. Аа, оһанжа. Мин вообще үрэххин киирбитим. Да, да. Оны барбыта. Самый үчүгэй хүбэни күрэхтэһиигэ киирээр тураҥҥын тугула сылдьыбыккыный? Кыахтаахын кыайан иһин биир диэбит курдук. Кадыраны курдук. Ким эппитэй? Балтым этээччи Полина. Кыахтаахын? Кыахтаахын хайдах хайыгын диир курдук. Тастаарын гыннахпын диэччи. Хайдах кыайар киһиҥ быттыйын диир курдук уже хайаан жобады көнөрөм диэччи. Кырдьык уже итэҕэйэн тиһэн баран курдук диэбит курдук. Ата холор эн бэйэн олоххун спордунан спорду кытары холбообатан айтоллар туох киһи буола тиэним били? Спорду кытта холбообатан буоллар билбэтим айтишник дии курдук буолуо. Ол чисто үлэ үлэ диэн бараммыт сылдьыммыт. Айтишник. Это более үлэҕэ охтубут буолуммут. Уонна билигин саҥа эдэр боотурдарга туох диэн сүбэлиэххин баарааны? Манна көрөр харахтар умайа сылдьар ыччаттар бааллара буолуо. Там до конца киһиэхэ наада, үчүгэйдик дьарыктаныахха наада. Оччоҕуна эн биир ситиһии кэлиэҕэ. Тостумуохха наада главное. Сылай дьарыктана истэххэ эбилии кэлиэҕэ. Мин дойдум күүтэр.